Jeri se, hvala lipa. Bilo mi lipo, laku noć, vidimo se za godine. Ne može bez crvenog Ferrarija za moj. Biće, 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 ne bri. A kragu tek sam počeo. Dobijam je Ferrari više. Počeo bi ja je ranije, da nisam došao iz zatvora tu. A svi vinogradari bi propali da Grdović ne pije. Ajmo se mi malo zagrijati. Evo, pisma koju sam davno snimio sa Kapom Maslina, da te mogu pismom zvati. Ajmo malo zagrijavanja.